Hola, hoy vamos a hablar acerca del pasado continuo. El pasado continuo se utiliza para referirse a acciones que estaban pasando en un momento específico en el pasado. Ejemplo, I was talking, estaba hablando. Para formar el pasado continuo, utilizamos el verbo auxiliar to be y el verbo más la terminación ing. El verbo auxiliar to be está en el pasado simple, pero tenemos que tener en cuenta que el verbo to be es irregular. Por lo tanto, se utilizaría was o were dependiendo del caso. En el caso de las oraciones afirmativas, utilizamos el sujeto más el verbo auxiliar to be más el verbo ing. Un ejemplo, he was eating, estaba comiendo. Para las oraciones negativas, primero va el sujeto, luego el verbo auxiliar to be, luego la negación, que sería not, luego el verbo y por último la terminación ing. Ejemplo, they were not learning. Para las oraciones en interrogativo, primero va el verbo auxiliar to be, luego el sujeto, el verbo y por último la terminación ing. Ejemplo, was he walking? ¿Estaba él caminando? Usos. Se utiliza cuando una acción del pasado es interrumpida por otra. La acción que interrumpe está en el pasado simple, when y while. Señalan el uso del pasado simple y continuo. Usamos el pasado simple directamente después de when y el pasado continuo después de while. Ejemplo, while I was watching TV, some came out the door. Mientras yo estaba viendo la televisión, alguien tocó la puerta. I was walking home when I saw Steve. Iba caminando a casa cuando vi a Steve. Otro uso es cuando hablamos de acciones en un tiempo específico en el pasado. Ejemplo, Juliana was living in Italy in 2010. Juliana estaba viviendo en Italia en el 2010. Carlos was working in New York in December. Carlos estuvo trabajando en Nueva York en diciembre. Y el último uso es para referirnos a dos acciones que estaban sucediendo en el pasado. Ejemplo, John was playing while I was cooking. John estaba jugando mientras yo cocinaba. They were watching TV while we were talking. Estaban viendo televisión mientras nosotros hablábamos. Gracias, y estos fueron los usos del pasado continuo.